bombori bombori. Tokolalawa. Bula ebete tate tokolalawa. Merci Nabino, merci. Tshisekedi, bozala kimia bandeko. Merci Mungu atubariki. Fatime. Aha turi mu rukiko rwa Gahenezo ntabwo twaje kwiyamamaza mu matora. Bozala kimia na Kobombisa bino na tribunal. Tshisekedi nukomeza ndagusohora rwose. Hariya aho ngaho inyuma mwebwe bandeko nangaye bozalanye ni muceceke rwose. Uru rubanza tugomba kuruca uyu munsi. Ni mudaceceka ntabwo uru rubanza turi buze kuza kuruca. Bozaranye namwe mw'abanyarwanda mwe ni mugabanye induru aho ngaho. Hanyuma uru rukiko rwa Gahenerezo rukaba rugiye kuburanisha ikirego cyatanzwe na Felix Tshisekedi Kilombo. Akaba yaratanze ikirego arega avuga ko abanyarwanda babamariye abantu. Uregwa muri uru rukiko muri uru rubanza akaba ari nta wundi ni Paul Kagame. Ndabona rero ababurana bose bari hano mu rukiko rwa Gahenerezo. Nagira ngo dutangire iburanisha. Ndongera gusaba umwanditsi w'urukiko kwandika buri kana kariko kose kavugirwa muri uru rubanza. Dutangira. Nagira ngo mbaze watanze ikirego ari we Felix Chilombo Tshisekedi, nkubaza niba ikibazo gifitanye n'abanyarwanda cyangwa se ugifitanye n'uyu nguyu Kagame Paul. Il faut toujours distinguer le régime Kagame du peuple rwandais. Le peuple rwandais est un peuple frère. Ibyo ndabyumva ibyo uvuga. Abanyarwanda umuntu agomba kubatandukanya n'inkoramabi ngo ni Kagame. Kandi koko nk'uko bivuga abakongomani n'abanyarwanda bahuza n'abavandimwe. Ibyo birumvikana rwose. None se Tshisekedi niki cyatumye uzana uyu Kagame imbere y'urukiko rwa Gahenerezo? Je ne respecte pas des gens pareils. Uru rukiko rutanga ubutabera. Niba yaranakwibye watubwira akakwishura. N'a qu'à découvrir que c'est un menteur, manipulateur et dangereux criminel. Ibi birego murega kumbona bitoroshe Tshisekedi. Uramurega kuba umweskoro akabivanga no kuba umubeshi. Ukamurega kuba umwicanyi kabombo. Ibi birego ntabwo urukiko rwa Gahenerezo rushobora kubyihanganira. Nizere ko ibyo bifite ibimenyetso. Je ne respecte pas des gens pareils. Nibyo rwose ndemeranya nawe. Ntabwo wakubaha umwicanyi karundura nk'uyu nguyu. Ahubwo rero Kagame sobanura urukiko rwa Gahenerezo ibi birego bikomeye by'abantu wamaze mu gihugu cy'abaturanyi cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Umuntu turegwa ko twishe wo mu baturanyi hariya bitwa Kongo. Yego nabo ngabo mvuga nubwo uri kubagira umuntu umwe. Abaturega bamwishe kera. Kagame uvuze ngo byagenze bite? Bamwishe kera n'igikuri. Ça n'est pas possible. Kagame wabyumvise bwa bubeshi bwawe bakurega? Bamwishe kera n'igikuri. J'ai découvert une chose, c'est un dangereux criminel. Tshisekedi ibyo uvuga nibyo. N'umwicanyi kabombo kandi ibyo natwe no mu rukiko rwa Gahenerezo turi kubibona. Je ne respecte pas des gens pareils. Hanyuma dutega amatwi. Bavandimwe mu rukiko rwa Gahenerezo nimutanga ituze mugabanye umujinya. Tshisekedi kosilikate.
gabanya gusirika ugabanya umujinya. Je ne respecte pas des gens pareils. hano mu rukiko rwa gahenerezo dusaba ababuranyi bombi kugirana ubwubahane. Napesa qui est respect. Parce que je pensais que c'était un homme qui respectait sa parole. Kagame nawe gabanya gukubita agatoki ku kandi. Ibi byahuregwa n'ibyaha bikomeye. Reka nkubaze ubundi niko Kaga ntubona ko iki gihugu cy'abaturanyi wagiteje akaga gakomeye? If you want me to solve the problem of neighbors or carry the burden of neighbors, you pay me to do it. Niko mbega ubugome. Tshisekedi wamwumvise Kagame ibyo avuze ngo niba ari wowe waguteje ibibazo ngo ukaba ushaka ko gukemurira ibibazo ngo ugomba kumwishyura kugira ngo abashe kubikemura koko. Vous voyez que Kagame se moque de nous, je vous l'avais dit. Wari wabimbwiye rwose. Il se moque de nous. Arabamokera da. Il se moque de nous. Tshisekedi ibyo uvuga nibyo. Kagame akomeje kubamokera birataho. Ibi ngibi biteye agahinda. Il se moque de nous. Nde Ayeko Baby Samasolo, et c'est lui le problème. Il est un problème à la fois pour nous Congolais, mais aussi pour son propre peuple. Ibyo uvuga birumvikana kandi urukiko rwa gahenerezo rurabiha agaciro. Nibyo koko ateje ikibazo mu bavandimwe b'abanyekongo no mu banyarwanda ubwacu. Yaduteje ibibazo. C'est un problème pour la région. Je cache pas, je mâche pas mes mots. Ça c'est vrai, mais Tshisekedi botika kobunda. Reka gushaka kwihanira mu rukiko rwa gahenerezo. Nibyo koko ibyo uvuga ateje umutekano muke mu karere. Ni nabyo byatumye tuza muri uru rubanza kugira ngo tubikemure. Kuko u Rwanda tuzikorera ibibazo byacu niturangiza tuzikorere n'iby'abaturanyi. Kagame subiza inkota mu rwubati ureke gukomeza guteza ibibazo abaturanyi b'abanyekongo. Birakabije. Niba ushaka ko nikorera iby'abaturanyi nyishyura. Bakwishyure koko. Nyishyura. Ukunda ibintu ukagira ngo bazabiguhambana. Niba ushaka ko nikorera iby'abaturanyi Kagame nyishyura. nta soni ugira. Njye ntazo ufite. Kagame ukwiye kugira isoni zo gukomeza guhangana n'abaturanyi. Ibi birakabije rwose. Niba mugira isoni zo guhangana njye ntazo ufite. Napesa qui est respect. Parce que je pensais que c'était un homme qui respectait sa parole. If you want me to solve the problem of neighbors, Nde Ayeko Baby Samasolo, et c'est lui le problème. Ko mutangiye guterana amagambo mushaka no gufatana mu mashati. Nimugabanye. Parce que j'en ai marre. Tshisekedi moto na moto alimbisa moninga na ye. Kagame ndabasaba rwose ko buri wese yihanganira umwe. Hano turi mu rukiko ntabwo mugomba kurwana no guhangana. Je sais que c'est vous les Rwandais qui êtes derrière. Non. Tshisekedi, c'est pas nous les Rwandais qui sont derrière. C'est seulement Kagame qui est derrière. Maintenant, ça suffit. S'il vous plaît, Tshisekedi, kosilikate. Hano ni mu rukiko. La moindre escarmouche. Ko bitoroshye. Kagame wamwumvise Tshisekedi ngo yakumanyura niko avuze. Yongeraho ngo uri nyankaragata. Lisez sur mes lèvres. Aravuze ngo nibibona ngombwa zakwesura. Je le dis et je pèse mes mots. Yongeyeho ati nari umujinya w'umurandura nzuzi. Rwose Tshisekedi rwose. Je le dis et je pèse mes mots. Tshisekedi rwose. Maintenant, ça suffit. De chez nous, nous pouvons atteindre Kigali. Ko bikomeye ngo nibiba ngombwa zaguponda pondera Kigali. Maintenant, ça suffit. Tshisekedi rwose. Butterfingers. Bombori bombori.